Naaiv ih hnoi gaav ninh dorh jienv maa daaih zaang ndie nor. Bieqc lunx nzengc niaa. Maa mv baac hmien siqv nzengc gauh. Hello, mienh muoz aac, baengh orn oc. Ih hnoi mbuo jiez sin daaih mbic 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 nyei, ih hmuangv aac mingh ndau wuov ngaanc miuc dorngh zaang ndie-wuom nor. Maa gorngv se ninh yaac ndau wuov haiz oix zaang nyei nor, liuz nor faaux zorqv jienv ninh liuz mbuo mingh zaang sin oc. Mienh muoz doic mbuo maaih ziangh hoc gan jienv mbuo mingh mangc gaax, yie mbuo zaang gau ndau wuov sin hnangv haaix nor oc. Ih hnoi naaiv nyei maa nyei daauv nzunc daaih buov hung liuz aengx daaih congx sin oc. Mienh muoz doic mbuo buatc liuz norm video eix duqv zuqc congx ndie lomh nzoih caux jienv daaih oc. Okay. Laengz zingh Tin-Hungh Diex, Tin-Hungh Maa mbuo feix kuaaiv hungh mbuo tov fingx mbuo ziex dauh oc. Zipv nyei maa nyei hungh siouc, caux jienv nyei hungh siouc oc. Okay. Naaiv ih hnoi gaav ninh dorh jienv maa daaih zaang ndie nor. Ih hnoi mbuo daaih zaang ndie oc, dorh jienv maa daaih. Mbuo ndie congx mv zeiz zaang oc, mbuo zaang mv duqv. Lo, mienh muoz, cuotv daaih laangh nqaang duov. O, oc. Naamh faam naaiv laaic duqv daaih. O, mangc gaax ndau mèo mèo nyei hnangv. Hnangv la'miu ndortv nduov. Cuotv daaih. Ok, meih laangh nqaang duov gaax bieqc mingh hnangv nor. Nduov, daaih zorng, zaang daaih zongh zongc nyei lorqc, daaih kuh yiem nzengc sin heng nzengc. Nyungc maa niaa. Yie daaih seix daan hmien buoz haiz biaav. Sin ok nyei, sin fong nzengc nyei lorqc. Maaih haaix, maaih haaix ok hnangv, mv muangx saah? Mv haiz nor. Ok nyei. Ok. Bieqc gu'nyuoz congx nor mbuo zuqc daaih naaiv buov hung. Naaiv buo diuh hung, buov buo diuh hung liuz aqv, baaix tov Tin-Hungh Diex caux kuv fing liuz aqv, mbuo maaih haaix nyungc sin zaangc, maaih haaix nyungc baengc naaic tov ninh mbuo, mbuox ninh mbuo gorngv bun ndie congx nor bun mbuo longx nor. Ih zanc naaiv donation box naaiv oc. Naaiv, nduov, donation naaiv 9 ndorn, 9 zoqc sutv 9 ndorn mingh lorz nduov, 16 ndorn, nduov nongc hopv hopv hnangv orqc. 9 fai 16 hnangv nor oc. Daaih hnangv nor gorngv daaih bun mienh muoz, yie bieqc nzunc mangc loh. Aav dangh yie bieqc nzunc. Gorngv bieqc gu'nyuoz congx naaic nduov zoqc jiex buo nzunc oc, camv jiex nduoh nzunc norm beiv. Yie congx duqv yietc nzunc mi'aqv, aav dangh yie aengx daaih nqaang mingh maaih i nzunc. Kuv jangx bieqc gaengh guenx naaiv bieqc mingh haiz haaix muangv nyei nduov ninh jorm daaih. Mv baac ndie congx nor yaac hoz, taav jiex haiz kuh yiem nyei. O, yaac nyouz. Congx aeqv, sin nqa'haav zuqc hopv wuom. Jiex hopv norm mi'aqv ndau. Aav lamh daaih nzengc, yie dapv, mv gaengh haaix nzengc, yie dapv ndau ga'ndiev. Buov ninh gauh lunx yie, meih lunx camv haic naaic, yie zuqc ninh zoux weiv hnangv oc. O, zorqv jienv. Yie mbuo loz-dangh suiv mienh. Nyei yie hnangv nor heuc aqv. Meih heuc yie zoux nziex hnangv lorqc. O. Haiz meih maa haiz. Maa nyorx. Dorh hnangv naaic nor dorh. Ih hnoi dorh yie mbuo ndeic. Ih hnoi dorh nyei, cuotv seix hnoi buangv 57 hnyangx. Ninh wuov corc luz niaa, dorh 57 hnyangx naaic mv hnangv oc. Hnangv naaic laengz zingh oc nyei. Laengz zingh oc, yie gox haic lorqc liuz. Ih hnoi nyei cuotv seix hnoi nor, wuov yie daaih naaiv tov Tin-Hungh nyei fuqv-loqc nzie taux yie liuz, yie longc hnyouv daaih naaiv buangh zuqc mbuo yietc zungv gorx-youz, aengx buangh zuqc weiv caux jienv, aengx buangh zuqc naaiv nyei fun caux jienv, aengx buangh zuqc nyei dorc caux jienv, haiz longc hnyouv dingc aqv. Nyei gorx heuc Fu'nyuonh. Yie maaih ih zanc yie yiem Stockton wuov zinh ndaangc yie yiem maaih seix. Nyungc dorc duqv wuov blessing nyei aqv, from wuov nyangh duqv nauz mbuo nyei aqv, zoux nor zoux ninh mbuo nyei. Gaengh start. Hitv deix. Hitv deix. Ninh a'ndorm nziouv daaih zaang ziangx sin liuz, congx ziangx sin liuz hitv ninh. Ninh mbuo maaih ziangh, ninh mbuo maaih mienh oix zoux ndaangc nor, cingx ninh mbuo ndaangc nyei, yie naaic hitv deix dangh. Ok. Yie mbuo yiem naaiv lauh naaiv tengx dorc aqv. Hnangv naaic laengz zingh oc. O, laanh ngaanc duqv mienh muoz, bueix i nzunc mv loh, cuotv daaih haiz kuh yiem nzengc fiev naaiv. Gu'nyuoz naaiv yiem lauh daaih haih njormv deix oc, zuqc suiv dangh tiuv yux, mbuo daaih haih muangv nyei oc. Sieqv dorn caux maaih diev caux yiem gu'nyuoz lauh hnangv ninh mbuo kaengx nyei. Daaih mangc gaax nor cuotv daaih hnangv. Meih mv baac suiv tiuv yux aqv. Diev mv duqv. Qaqv korngx korv ndaetv. Ih hnoi mbuo bieqc liuz lunx nzengc aqv. Maaih mv baac hmien siqv nzengc gorx. Maiv yaac lunx nzengc ih hnoi bieqc naaiv. Congx liuz mbuo cietv zei baeqv naanc ga'nyiec ndie faaux guaax lungh ndutv nzengc. Haiz maiv gorngv ndopv, ndopv muonc naaiv. Ndopv mbiaangx nzengc. Mbiaangx mau. Yie congx duqv i nzunc nyei lorqc. Ih hnoi yiem taux biaa nzunc nyei daaih dingc. Yie duqv i nzunc nyei, yiem buo nzunc. Maaih nzunc. Ok, mienh muoz, naaiv zanc mbuo bieqc gu'nyuoz congx ziangx liuz, mbuo daaih buov nzunc hungh laengz zingh nduov Tin-Hungh. Kuv fing mbuo, mbuo ndiev zorc buov diuh, buov diuh orqc. Buov diuh bun yie naaic. Ok, yie zorqv naaiv jorngc jienv ndau. O, daaih tekv loh. Seix daaih oc, maa buoz oc. Jangx jaamh ziex mun deix gaax. Daaih mienh zouv la'jaax da'kuv. Ninh lorz hnaangx bun maa nyanc. Bun yie heuc ninh tengx yie nyanc wuov nqanx. Yie nyanc nyei. Maaih nyanc wuov. Naaiv jangx ziqv daaih jorm nyei maaih. Naaiv maaih jienv gen nyei, maaih gen ndamv duqv nyei aqv. Kuv nyei. Hello, yie lorz maaih daaih. Ziangx nzengc mi'aqv. Ok, ziangx nzengc. Yie lorz maaih daaih, nqaapv jienv lotion liuz ziangx. Lorz mv buatc ninh gorngv jangx mbuo zuqc aengx buatc. Yie mbuo buo dauh nyei naaic buov naaic ziec jomc hung ga'ndiev jien wuov ziex nyei sienx hlo naaic gengh ziec muoqv ga'ndiev ndongc mangc mv buatc aqv. Naaic ninh haih gorngv, ninh haih gorngv, ninh haih gorngv duqv nzengc. Mbuo mangc hnoi ndorm wuov, mv deix norqc naaic ninh heuc gau mbui gau normh mun nzengc nyei aqv. Yiem mbuo biauv-hlen. Mv zeiz, nyie aqv. Mv buatc norqc haaix? Mv buatc lorqc. Haiz hnangv.